Si Jero nagtatakip ng mukha. Salita kayo. Ay, sabi ako si Sabian. Birthday si Sabian. Happy birthday. Happy birthday, Mama Sabian. Happy birthday po, Ate Sabian. Happy birthday din, Ate Sabian. Happy birthday, Ate Sabian. Happy birthday, Ate Sabian. Happy birthday, Ate Sabian. Sana mag-ingat ka palagi. Uy, gaya-gaya to si Ayan. Zero na. Samahan ng sana. Happy birthday po, Ate Sabian. Sana po masaya ka po lagi. Hindi ko po alam. Pogi ka ba? Tara na. Happy birthday, Calum! Sige. Hindi ko alam ba ito sinabi mo. Tumumba na yung isa. Ano ba na isa? Tumumba na yung isa. Sinanong ba ito? Uy, okay lang, okay lang. Ito yun. Okay lang, abili lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kiss kay Mama. Nablo na agad. Ganda ng cake. Hawakan niya. Ano sabi niyo kay Mama Tite? Happy birthday! Alapit mo na dito, picture. Done. Video lang pala, video. Smile. Mabili. Sabi niya, happy birthday! Happy birthday! Isa-isa niyo tanggalin yung ano, candle. Uy, astig ng binili ko. Shiba! Huwag kang malaki, wag lang. Pwesto lang, pwesto. Hoy, pastos! Kainin mo. Pili, Mama, Ana. Hilahin mo. Hilahin mo. Happy birthday to you. Happy mataas mo, dahan-dahan lang. Hawakan mo na lang. Ba't di kita? Ito, pag ganyan lang. Wow. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Yan si Ate Sate. Haba. May 500 so kasi. Mawit, kuha ka na, Mawit. Happy birthday! Happy birthday to you! Ano ba yan ang taga? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Si Mama, kiss nyo. Ate Seth, Love you, Mama Tite. Akin na lang ako. Okay. Ate Seth, akin na lang ako. Ate Seth. Picture. Ang dami pera! Happy birthday po, tita. 1, 2, 3. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Uy! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Ate Birthday! Pahiran niyo si Mama sa wedding. 1, 2, 3. Mai! 1, 2, 3. Mai! Okay. Mai! Yeah. So, magpahira mo na? Go. Ako din. Oh, dami naman. Uy! Lang. Ilang ako, di ba? Seven. Iikot mo nga sa mga picture nila. Ray! Dali naman ako! Tama na, ang rami naman. Isa lang. Bababa ko. Ay! Aka na, B. Thank you, baby.
Alam niya daw. Ay. Uy, hindi na pwede. Ate, sabi. Uy, hindi pwede yan. Dito lang. Uy, yan nga. B, ayaw. Sa gulay.